April ya kalau nggak salah, 2021 di bulan Sya'ban. Cang doain dah semoga kita semua nih sudah pada sehat walafiat di masa pandemi yang masih berlangsung. Semoga Allah menjaga kita semua sama keluarga kita. Nah barusan nih pagi nih Cang lagi ke belakang nih ke kebun. Nggak taunya pisang tanduknya rubuh tuh di atas, patah. Rencana sih baru besok mau ditebang, tapi karena udah patah, ya udah kita tebang sekarang aja. Alhamdulillah berkah nih, masih beberapa pohon lagi yang berbuah. Nah ini pisangnya yang udah tua, tinggal nunggu matangnya aja nih, udah pada kuning. Ini udah ada yang kuning nih, udah pada kuning. Alhamdulillah berkah hari ini. Nah ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.